añárar ze báiyain niki mujahid báiyain, Arkanor zobinor mazé cíte bani zoñlor bútore nizor jisimore háffu zukore hábaiyaró zindigi guzar de báiyaindor beca beci cúkuriya adai gorir. Allah taala onoráre asmani wala, zobini wala Allah hefazot gorouk. Allah bilgaibottú nusrot fathok. Onorár háyatore lamba gorí dok Allaye. Onorá perecan no óiba. Hásatan onorálla buli aró fañs wokto nomás ot dua gorá za. Ar zedún báiyain niki nizor jan ar de mal loi aró goillé de báiyain asó, Allah taala onorár femili óite, onorár maa bafore, fotidinore beggúnore Allah taala sóhi salamot rakók. Amin. Yar fore añárar muhtaram janab Commander Chief Abu Ammar hafizahumullah, tañre Allah taala hefazot gorouk. Allah taala tañr mehénnotore kobul gorí louk. Allah taala íbar kodomore muúmikka barai douk. Allah íbare fóristara bad diyóre Allah taala asmani bala, zobini bala ttú Allah taala hefazot gorouk. Ducmon táile dustó banai douk, dustóre rabar banai diyóre Allah Arkanor zobinor mazé íbar átor mazé Allah taala azad gorouk. Amin. Yar fore mor muhtaram añárar Commander Chief, one perecan no óiyo, Allah tuáñr sáte asé. Allah Rabbul Alamine formaiye, Bismillahir Rahmanir Rahim. La tahzan innallaha ma'ana. Allah Rabbul Alamine formadde, ó Allar banda, tui hono somoi perecan no óis, añí tor fúañti así. Tui hono somoi Holy Tarana channel sintar subscribe. Mazé, perecanir mazé no tákis. Añí Rabbul Alamin tor fúañti así, tottú perecan ówa no foribó. Allah Rabbul Alamin Kuran Pakor mazé. E hotá añárar Commander Chief Abu Ammar hafizahumullah, Allah taala onoré hefazot goríbo, Allar wada asé. Tuñí zodi Allalla ói dekíle, Allah tuáñlla ói zaibou goi. Allah ezzon tuáñlla asé ki tákile duniyaiye kessú gorí no faribó. Wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Allah Rabbul Alamin formadde, "Wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha." Allah zodi beizzoti goittó sade óile, Allah zodi izzot dito sade óile, honó uggwá maincé duniyait miliyaró beizzoti gorí no faribó. Ar Allah zodi ki beizzoti goittó sade óile, duniyait izzot di no faribó. Hé Allah, Allah subhanahu wa taalaye onore izzot dibo, izzotor malek Allah. Beizzotir malek Allah, Allar dóri táiba, Allah tuáñr fúañti táibo. E hotár biccác. Ar hás gorí zedún báiyain niki nizor jan mal dibálla buli Arkanor zobinor mazé kurbani gorór, onorár kurbaniré Allah taala bekar no félaibo, onorá ajor azim faibo Allar dorbaror mazé. Ó báiyain, 24 gónta zikir fikir muúmikka kodomoré baráiba. Hár halotor mazé kolma corif mukót rakíba. Muúmikka barát táiba, fissá no hoçíba. Allar modot aát táibo. Yián Allar wada. Ze báiyain niki Arkanor zobinor mazé nizor dinoré kaim goríballa, nizor mosjid madaras cóhid gorí félai kuffar ókkole, iínor bodola loibálla ze báiyain goilló, ó báiyain, cóhid óibar age age Allah Rabbul Alamine hún foribar, zobinot foribar age age Allah taala cóhidor dorozat asé ki, cóhidor tákka mazé Allah taala tuáñr onar nam likí félaibolla. Tuñí cóhid óibar songe songe férista ókkole tuáñr ruh yián loi haráhari dibo bóle. Minit foribar age age tuáñr hún Allar dorbarot kobul óibo goi, cóhidor dorozat, cóhidor listit tuáñr nam ói zaibo goi. E tuáñr ruh loi férista ókkole haráhari dibo. Tuáñr ruhottu moska amboror kúcbu uçíbo, cóhid ókkolor ruh yíanottú. Hácoror moidanor mazé Firdousul Ala Allah taala yían dibo na nosib goríbo. Ó bái, yían jan hoó de yían, jan dile jonnot fade, jan no dile jonnot no fa, Firdousul Ala no faiba. Hé hotálla bóli aró ekkán jan diba, házar jan basibo. Muúmikká ar nosol, nati futi suti cúk faibo. Cúhada ókkolor baf boniba, cúhada ókkolor nati boniba, cúhada ókkolor dase ki dada dadi nana nani boniba onora. Cúhadar takka beci asé Allar dorbaror mazé. Kuranor mazé 6664ta ayat asé, fottí ayator matár mazé mujahidor hotá asé. Ze mujahid seref Allalla buli goille tui gile, hácoror moidanor mazé dorja ala faiba, alhamdulillah. Hár ek hádisor matár mazé mujahid ókkolor takka asé, mujahidor hotá asé. Buhári Córifor hádis asé de, 7563 hádis asé Buhári Córifor foila hádis. Foila Buhári Córifor mazé. Ó bái, yían fottí hádisor mazé jihador boyan, jihador hotá. Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, ze honó uggwá maincé bana mujahid báiyaindóre ek rait bana fára dibo, hoó de sára rait bór ebadot goijjé de sóab, bana ek rait bana mujahid ókkolore bana ki fára dibo, híyattún bout sóab fodde. Aró de ki bout hádis bodle rewayat ókkol asé. Hé hotálla báiyain, onora jan dibolla goilló, perecan no óiyo, Holy Tarana channel subscribe. Dam táibo incáallah, summa incáallah, Allar nozdikor mazé. Hé hotálla, añárar muhtaram, añárar Commander Chief Abu Ammar, hafizahumullah, Allah taala onore hár mikkátu hefazot goribo Allah taala. One perecan no utáiyo, Allah onor sáñte asé. Ducmon ókkole bout ducmoni goribo, zat garar máte fori zaibo goi. Abu Jahil Rosul sallallahu alaihi wasallam hoto kisímor ducmoni goilló Abu Jahile. Last mazé Abu Jahil uggwá gura fora tar mazé mara háilo. Kombokto molun híte. Hé hotálla, ze dun báiyaine onolla ducmoni gorer, híyan onor dilor mazé no ainno, ducmoni gore de táibo. Dine Rosul sallallahu alaihi wasallamor zamanatu munafik ókkole ducmoni goittó. E ducmoni gori ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallamor kessú nuksan foóñsai no fare. Kiyólla? Allah bole zar sáñte razi táibo, tare kessú gori no faribo duniyait táki. Allah zare izzot dibo, tare honikka beizzoti gori no faribo. E hotálla, one perecan no óiba, hár halotor mazé Allar hañsé dua goriba. Lorai goriba, lorai goribo. One dase ki dua háir gorat táiba. Dine Rosul sallallahu alaihi wasallam dua gorat táito. Sáhaba keram lorait zeli goi. Hiyar fore dusára lombor mazé zedún báiyain niki asé, añárar báiyaindólla, añárar mujahid báiyaindólla, onora thiañye fare, hotáye fare, kolome faro, zeéngori fare eéngori onora modot sodot goró. Zettót añára jan di no farir, mal óli di, mal di no faille dua óli gorí. Zetará dua goró, tará dua gorát táko, zetará mal di, tará mal do, zetará mocora do, tará mocora óli faro só. Honímmikkátu, honímmikkátu Allar dorbarottu onora Allar házanattu sóab ókkol hásil goró. E mouka no faiba. Ó báiyain, zetará jan dibolla goille, hétará jan douk. Ar ze báiyain jan dibolla zai no farór, mal do. Allar rastar mazé ek thiañ diba de, Allaye hár lak thiañ bodola dibo tuáñre, ek thiañ zagar mazé. Zeéne Allah Rabbul Alamine formadde ki buli hoile, Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah subhanahu wa taala formadde, ó mumin malat de janor bodolar mazé añár jonnot besa kina. Ó bandar, ó mumin, ze mumin óiye añáre Kúdar rastar mazé jan mal hórca goríbo, manúic íba de asé ki malor bodola de janor bodola mane añár jonnot besa kina en goddé. Hé hotálla ze maincé jan dibálla goillé, Allaye manúic íballá jonnot besa kina goríbo. Ar ze maincé jan di no farer, mal di farer, manúic íballá Allah Rabbul Alamin formadde, manúic íballá añár jonnot besa kina en goddé. Hoto boro hotá. Hé hotálla bái, maca ma 30 din, uggúa uggúa tiañ dala goillé 30 tiañ, añárar uggúa mujahid bái endi ek hofta hána hái faribó. Mor báiyain, honó uggúa báiyain fissá no zaiba. Allah taala, Allah Rabbul Alamine yián de asé ki añárálla buli aró boro niyamot añárálla diyé dé. E niyamot hára felailé añára afsus goríyum. Niyamotor kodor gorí. Bout fati ókkol giyé goi, yar age nizor koumolla ham goríyum hoi hoi, ham goríyum hoi hoi aró tará bibi baiccár hábai aró tará de asé ki femili thík gorí felaiyé, nizor fet thík goijjé, nizor fuain zindigi thík gorí felaiyé. Nizor koumor de asé ki zindigi thík no gorí tarár femili thík goijjé dé bana. Bout házar házar inna manúic ókkol nozoror mazé dehá za, dekkíyo, fúniyo. Hé hotálla báiyain, ze zeddúr fare eddúr, zetará niki báiyaindóre modot gorédde báiyain asó, onorá fissá no zaiba, muúmikká zat táiba. Zendilla añárar báiyain, zendilla niki asé, muúmikká zat táikke loráir mazé, añára yó tarár fisé fisé zat táki, añára fissá no zaiyum. Taráttu hána lager né, ki lager, hoó lager, dabai ocúdor tiañ lager, iín beggín añáráttu muháiya gorí diya foribó. Kiyólla, añára zai no fari hísabe, tará zan der, añára mal di fari fán. Ar tará zan diyaré zeddúr tabka faibó, añára mal diyaré eddúr tabka faiyum. Allah taala hoiyé dé no né, añár muúminor, añár jonnot besa kina, añár muúmin loi añár jonnot besa kina. Ze maincé janat de mal añí Kúdar rastat hórca goríbo, ze muúmin óiye, e muúmin íbar de asé bodolar mazé añár jonnot besa kina en goddé. Hoto boro hotá. Tolla báiyain, ze zeçé asó eçé, ze zeddúr mazé durot, 1 tiya faro, 2 tiya faro, 50 tiya faro, 100 tiya faro, zeddúr fattára onorá hólus niyote, liwajhillah, serof Allah razi goríballa niyote onorá dan goríba. E foisá iínoré Allah taala bekar no felaibó. Hácoror moidanor mazé Uhudor fáñr borabor rakíbo, tuáñlla buli ajor ókkol rakíbo. Allar dore sual gorí fariba. Ó Allah, mottú honó amol baki no táileyó, mui 1 tarikká edún tiya de asé ki mujahid báiyaindóre dilum. Yián tor nozdik kobul no óiye né Kúda, sual gorí fariba. E tunor mazé tuáñr dunú hánor firista gobá dibo. Tuñí ki gorór, ki no gorór, hon niyote diyó. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Beggín likí féler. Tuñí hoçé tiya hóssa goijjó, háre ho tiya diyó, hon zagar mazé diyíla, zorra zorra hísab gorí féler. كراما كاتبين. Hé hotálla báiyain, ze zeçé asó eçé, onorá no fóoraiba, macór mazé 30 din, ek dinor amodoni, añára Allar rastat de félai, añárar báiyaindór rastar mazé de félai. Oinno koume ki gorér? Tarár dormo falon goríballa. Allar nozdik honó dormo no óin. Islam dormo ekkán Allar nozdik kobuliyot de. Aijja añára musolmanor fua óiyaró añáráttu dinor muhábbot nái. Ze Allaye añáráre nobi fatáiye, ze Allaye añáráre Islam doulot boccí goijjé, hé Allar dinor sómolti kessú foisá hóssa gorá foribó. Ar honó nobi no aibó, akéri nobi añáráre zimma di giyé din sómolibar. Hé hotálla buli aró zedún niki báiyain asó, añárar báiyaindóre dan goródde báiyain asó, onorá uggúa báiyo fissá no zaiba. Hácoror moidanor mazé tarár fúañti de asé ki biyósto zaito mone hoilé, onorá zane, zan no faille mal modot goró onorá, ze zeddúr faro eddúr. Aró formadde Allah Rabbul Alamine, tuáñra انفروا خفافا وثقالا, tuáñra perecan hálotot ók, kúcir hálotot ók, Ze halotot ók onora jihadolla neri zogói, Allar rastar mazé yían goddé. Hé hotálla báiyain, añára to zai no farir, añára mal di. Añára to mal diyum, añárar báiyain de cúndor gorí muúmikká zai ham gorí faribó. Oinno kuffar ókkole keéngori só. Ze no hái no loi, tarár fáñti de tará thiañ diyaró muúmikká baçái féler, tarár ham óibolla. Añára ki gorí só báiyain? Añára musolmanor feçot óiyaró. Hé hotálla báiyain, añára honó uggúa bái fissá no zaiyum. Dilor mazé yar ekkún di, macór mazé 30 din. Ek din añí de asé ki, añárar báiyain tolla bóli ek dinor thiañ no hái aró. Hosá no gorí, cígot háli fore zagói, saá háli fore zagói, goppi soppi mari de zuwa háli fore zaibói. Honikka hóroc no gorí aró ek dinor foisá. Niyot dilor mazé yar ekkún di, 30 dinor mazé ki ek dinor foisá añárar báiyain tolla dibálla, hénge niyot zoto gorí félaiba, Allah taala tuáñr niyotor kobul goríbo. Tuáñr niyot Allah fura goríbo. Tesara lomboror mazé zedún niki mujahid báiyaindóre inkar gorér, nifarot gorér, tanatani gorér, báiyain íttu dure táikkum. Ín musolman no, ze honó uggúa báiyain de mujahid lofzó zibá, jahadu zibá lofzó asé, zibá táki mujahidor lofzó zibá Kuranor mazé asé, ibá bóli no manilé, ibá no manilé bana, íte musolman no. Uggúa musolmanore uggúa kafere marer. Tuñí zodi iyanor mazé kualor sam zodi no kurailé foijjonto, ibá musolmanttu háraic óibo manúic ibá. Ekkáne tuáñr afsús gorá foribó. Tók de tuñí afsús goríba. Aró munafek ókkol asé ki, tañí tocni gorér. Eé? Yuhudi ókkole añárar maa baf leká laiyé, añárar bóin leká laiyé, hodún gura bóin haçi félailó, hodún fuain de ki oinor mala mailló, mosóit mosóit báñgi félailó, nizor wotonottu zala woton goilló. Añárar maa bóin leká lailó, tará leká lailó na. Héinla munafek ókkole uggúa musolman báiyoré zulum gorédde, tuñí ekkán afsús no goillá, kualor samóijja fiça no goillá tuñí, tuñí keén musolman óila de? Allah Rabbul Alamin formadde, uggúa de asé gair musolmane, Yuhudi ókkole uggúa musolmanore tuñí deikkó, homsé hom tuñí séddo Yuhudi ibáre. Ín cóile goró, ya tuñí kúci ódde, iyanor mazé tuñí musolmanor bútore asó na tuñí? Nái. Añí hoóidde nái, tuñí gair musolman, tuñí gair dinottú murtad ói giyói tuñí. Tuñí óile Ferun honó hotá forók nái eçé. Tuñí ze aró de asé ki, uggúa musolmanor maredde tuñí kúci óite gile, Kuran hádis motin, tuñí musolman no, tuñí zibá musolmanor maiya biya goijjó, tuáñr neká óiye batil ói giyói. Ar uggúa musolman tuñí zulum gorí iyanor mazé bordac keén gorí félailá tuñí imandar óile? Tuñí kalma foijjó de musolman óile, ar uggúa musolman báiyoré zulum gorédde, tuñí keéne bordac gorí faillá? Hoóde añárattú kuwot nái maribálla. Kuwot sára ayat házar házar asé. Bana ki hoóde kuwot nái, kuwot nái. Tuáñttú zaáñde tuñí yián neri zagói goddé. Allah Kuran formadde, "انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا" goddé. Tuñí hár hálotor mazé, ferecani hálotor mazé, dukkór hálotor mazé, tók no tók, zaá taá, hár hálotor mazé tuñí neri zagói goddé, jihador mazé. Allah tuáñre modot goríbo. Bana ki? Ó jihadot zaita mone no óibo, fet falibolla. ما استطعتم قوة, en goibó. Bana kuwot dala goró, kuwot dala goró. E tará munafek ókkol ziín asé, munafek moulovi ódun asé duniyar mazé. Ziíne sóbil haiyaré fanná foijjé, dukkór fésala fanná no foré. Ziín foriyar góror mazé zagir táite fanná foijjé, tará ki óibo? Hoóde kuwot dala goró. Te kuwot dala goró táke, to 80 bosór, 90 bosór kuwot dala goró táke, tuáñrar maa boin de asé ki corom zaga leké Yuhudi ókkole. Ar hoóde jihad foros no goibó. Ar ekkán azar, Zedún munafek asé, munafek inóttu basi táiba báiyain. Hás gorí hotá óilde, ze báiyain de dini hamolla modot gorór, añárar báiyaindólla, e báiyain inóre hoóidde tuáñra munafek ókkolttu dure tákiba. Ze munafekor fúañti tui hána háile, ín háram óibo, jaiz no óibo, kuñror fúañti hána háiba no óibo. E munafekor fúañti asé zin, zin mujahid bái, ze báiyain, ze manúiccúne mujahid dei no fare, mujahid dei no fare mani Allar kalam córif dei no fare diya. Ze Allar kalam córif dei no fare, te Allar dei no fare. Ziba Allar ducmon, íbar fúañti hána háile hána uddá háram óibo. Híbar zanaza foille uddá jaiz no óibo. Híbar zer fada na, híbare biya dala gorón córiyotor mazé háram, híba musolman no óiye tálla. Ziba iye mujahid lofzo, jihador lofzo dei no fare. Kuran Córif mazé 6612ta ayat asé, hé jihador házar házar jihador ayat ókkol asé. Ze munafek ókkole jihador ayat dei no fare, hé munafek híbar fúañti hána óite, híbar zanaza, híbare biya cádi gora, híbare matbul, híbar hána hon, ín córiyotor mazé háram, íte musolman no. Tuñí tar górot hána háite gele, tuáñlla hána daze ki háram óibo, ze háram hána tuáñr jisimot goille, tuñí biyastot no zaiba. لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Zar jisimor mazé zorra barabar hárami gaza goille de gile, لا يدخل الجنة, manúic íba jonnotor mazé no golibo goddé. Tóile munafekore tuñí hána háite de gile, munafekor loi uçá buçá goijjé de gile, munafekor mazé tuñí de ki kessú loi háite de gile, tuñí tuáñr jisim córir barabar gile tuáñr córir andaze tuáñr jisim jonnotot no zaibo. Hé Allah, munafek ze rasta bái añçer, tuñí ze rasta di dile, hé rasta bái giyé de gile, fírista no táibo tuáñr hañsé. Kiyá munafek óilde ettór boro jinis. إن المنافقين في الدرك الأسفل, en goddé. Munafekor tokka ahéri jahannamor tokka, munafekor tokka óilde ahéri jahannam. Kaferor hotá uddá no hoó yián. Munafekor hotá hoiyé de. Allah subhanahu wa taala ye kaferor jahannamor ahéri tokka no hoó, munafek ókkolor ahéri tokka hoiyé de jahannamor. Hé Allah báiyain, aró házar ayat asé. Aró ki hoiyé, añí nobi, tui kuffar loi aró munafek loi tui juddó goró, loró tarár loi aró, tarár thíkana jahannam de tálla. Ayat mazé asé, hoóde kuffar ar de munafek ókkol loi aró tuñí loró, tará sáço, taráre. Kiyá tará jahannami, tarár thíkana jahannam. Hé Allah, munafek faile sáçaiba. Ei munafek Rosul sallallahu alaihi wasallam zamanot munafek accíl. Munafekor thíkana ahéri jahannam óibo. Hé Allah, zedún báiyain niki munafeki gorér, zetará sóiyi ham gorér, hétará fisali gorí aró munafek, zedún munafeki gorér, fet falibálla, nizor femili falibálla, nizor fuain falibálla, ei ín loi dure tákiba tuáñra. Inor biya cádi no zaiba. Inor dase ki zerfan no diba, inottú zerfan tuáñra no aniba. Inor zanaza no zaiba, inor hána no, hétará hána no háiba. Zodi giyó de óile tui Yuhudir mazé hána háibi, tarár mazé. Hétará loi Ferun loi honó bec kom nái, munafek loi aró. Hétará loi Abu Jahil loi honó forok nái. Karun, Feraun, Nomrud, Ibne Holof, hé? Héndilla zeto kisímor dhoóñr dhoóñr kuffar ókkol duniyattú giyé goi, ei manúic ín loi aró, munafek loi aró, ei kuffar ín loi honó bec kom nái. Abu Jahil loi aró munafek loi honó bec kom nái. Zin hás gorí Rohingyar bútore asé eriya. Ín boro boro Abu Jahil ókkol. Ín ólla tuáñra dure tákiba. Salam galam óiye mon. Hétara salam don mani kafer diya mane, kafer salam hondiya diya fodde, musolman salam hondiya diya fodde, onora zano. Tara salam don óiye mana. Ín dhoóñr dhoóñr Yahudi ókkol munafek ókkol ín. Munafekor zoriya din Islam sorsa no de. Munafekor zoriya añárar nobiye duk faiyé. Munafekor zoriya Islamor mazé dabba aiyé. Hé Allah, Islamor mazé munafek tái no fare. Hé Allah báiyain, zedún mor báiyain asó, añárar báiyain dóri muhábbot goródde báiyain asó, onora dilottú mazé yián rakíba de, Aijja añárar bái endi añárálla buli aró añár maa bafor bodola loibar lagi e bái endore 24 gónta keéngorí añára zan de toma dina farir mal keéngorí diyum, dina faille dua keéngorí goijjum, 5 minit, 10 minit dua goró nomaz fori aró bái endore Allah taala ducmonor mukabalar mazé zitai de fán. Allah taala asmanottú nusrot foóñsa fán. Onora beggúne dua goríyum. Añár hotá tó onora golot faile maf gorí diba. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.